E'a vaka y el piso, amigo, ndaha'eveietéma ko'ág̃a la rama kytĩa hína. Teiko. Ja'útava la mandi'o ko'ág̃a. Ja, ovaléma ja. Hi'ajúva ha porãmbaitéma ahí. Aru serenata mbaraka heve aju che amigo, ñane amigo-kuéra jasaluda amigo kokue mbytete. Japurahéita chupekuéra, jasaludáta Antonio Martínez oĩ amoite Buenos Aires. Mba'épa Antonio che amigo, mba'épa la espíritu hína. Cementerio, pues espíritu me mete ahí. Eh. Ah, ndéva más saludamíta. Ojo, che saludo para Lucio Cardoso, che amigo. Esta música va dedicado para vos también, mi amigo. Muñeca pintada entonces. Oiménepa nde che imarangatúva Heko yvotýva ambue kuña Regueroraségui belleza natura Rasa neporã tembirekorã Ndéko ndaha'éi pe artificial Muñeca pintada ta'anga rei Ndéko yvoty hyakuã porã Bella campesina reko panambi. La che gustavéva he'i. La che gustavéva nde rehe che ama. Ndahetái ne primo ni ne amigo-kue. Oĩramo ndéve opiropeáva, ni nderejeréi remaña hese, imbovýma ág̃a nde raja orekóva. Pe delicadeza oúgui opa, ndéko ha'e hína mi vida, mi gloria, ko neporãitéva tembirekorã. Saludos Antonio, saludos para todos.